Jihadot giyé de íntun, jihad gorí baade wafes aái zargói, wafes aiyé de yían Modina ola hóbor faiyé. Modina ola hóbor fai Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore, mujahid ólore sagotom zanaibálla, welcome goríbálla, ahlan sahlan marhaba zanaibálla, Modinattún beggún baáre neille, baáre neibálla ri. Zilla niki Saudi Arob tuáñre cúk goráiyer, attiyo sózon airportot zai ki goré? Barái lodde no né? Yá aiyóilla sáhabi ólore, Allar Rosulore barái loibálla buli, Modina ola beggún de asé górottún baáir ói giyé goi. Baf neille de fuare barái loibálla, bái neille de báiyore barái loibálla, ma neille de fuare barái loibálla, bibi giyé de bóle cámire barái loibálla. Eilla ek górottú ezzon ezzon giyé Modinar baáre zai entezar gorér, zaite zaite zettót mazé dháke dháke óiye hañsé dahá zar suge, bafe hoódde añár futunnare dahá zar, báiye hoódde añár boddáre dahá zar, bibiye hoódde añár cámire dahá zar. Eilla ek ek zone ek ek zonore dahá zar en hoói ítara kúci zahér gorér. Éçe bútore kitabor mazé lekédde uggúa burá maiyafua, zibár sugó dahá no zar gom gorí, uzu ói tíaiyó no fare, laçír mazé boddi, ibá bóle saádde, nizor fuare dahá no zar, dahá no zar. Óite óite zettót mazé dháke aigiyói, bafe fuare dekí, bafe bóle fuare thani loi bukot uzai loiyé, báiye báiyore bukot uzai loiyé, bibiye cámire uzai loiyé, eilla de asé báiye boinore loiyé. Eilla ek ek zone ek ek zonore dóriyoré de asé azazi gorér. Ó burá maiyafua ibá saádde, íbar fuare ki no zar? Dahá no zar, bekkún dahá zar, haré dahá no zar? Fuare dahá no zar, fua zettót mazé dahá no zar. Maiyafuaye bóle, "Ó dustó sáhabi ól, tuáñrar fuattí uggúa omuk namor, añár uggúa fua jihadot gil, tuáñra bekkúnore dahá zar, añár fuare ken dahá no zar, dahá no zar. Tuáñra bekkúnore dahá zar, añár fua uggúa dahá no zar, tuáñra ítare deikkó né, añár fuar nam Abdullah emuk." Ettór mazé sáhabi óle sugór faní sári di hoódde, "Ó hálamma, onor fuare Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame jonnotor bisánar mazé neçai diya giyé goi, onor fua cóhid ói giyói, cóhid ói giyói." Allah Rabbul Alamine añára gunágar ólore nizor kimoti cómoi ólore kurbani di Allar jonnotor baganor mazé aibálla toufik dan goijjé de yián Allah pakor dorbarot koti koti cúkur, alhamdulillah. Alhamdulillah, ar age añárar madrasa Belal rodiyallahu taala anhur naebe muhtemim sáheb Hozrot Moulana Nurul Amin sáheb hafizahullahu taala nomazor somporke kúb cúndor alosona boyan goijjé. Allah pake añára fottí ekore ín mozin amol goríballa toufik dan gorouk. Tái uggúa nahál gunágar, onorár dóilla dami manúic ólor hénnotor mazé házir ói, onoráttun kissú dua loibolla bóli. Allah pake toufik dedde óile onorár sámne dua Kuran Córifor ayat telawot goijjí. Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottun dua uggúa hádis córif telawot goijjí. Allah zodi toufik dedde óile ínore sámne rakí kissú hotá hoi onoráre, onoráttun dua loi bidai diyum bóli acá gorír. Allah añára fottí ezzonore hoóiya, fúnoiya, waz fora doiya, hoódde fúna mozin amol gorí zaibálla toufik dan gorouk. Alhamdulillah, añára beggún imandar. Allah pake formadde, imandar bóle Allar bondú. Hon imandar? Ze imandaror kolbor mazé Allah pakor muhábbot beci, e imandarun bóle Allar woli, subhanallah. Allah Rabbul Alamine formadde, والذين آمنوا أشد حبا لله. Imandar hoódde bóle Allaré beci muhábbot goré, subhanallah. Tóile añára fottí ezzon imandar né náki imandar noó ze? Imandar. Tóile añára zudi imandar dabi gorí dé óile, añára Allar dorbaror mazé háñti imandar zudi boni zaito mone hoó, añárar kolbor mazé har bálobaca, har muhábbot beci táa foribó. Allar muhábbot beci táa foribó. Zar bútore Allar muhábbot beci, Allah pake formadde manúic íba Allaró bondú bone, subhanallah. Añára bekkún duniyaittún zaibar cót Allar bondú boni zaibolla saái né no saái ze? Tóile Allar bondú boni zudi duniyaittú zaito mone hoó, ontoror mazé Allar muhábbot foida gora foribó, subhanallah. Hozorot Ibrahim Kholilullah, zibá Sójaratul Ambiya, nobi ólor gas bóle. Allah Rabbul Alamin Kholil ka maána bondú, dustó, friend. Allah pake zettót mazé Ibrahim aláihis solátu wassalamoré Kholilor title lán diyé, feresta ókkole Allaré zai hoódde, "Ó Rabbul Alamin, one duniyair mazé edún manúic táite Azoror fua Ibrahimoré ká one Kholil banaila, Kholil banaila?" Ibrahim aláihissalamor bafor nam ki nam ze? Azor. Azoror feca accíl de, íba but ól, mutti ól banai banai besitó de. Fuñze diya cirik goré de. Éilla mutti ól banai banai besitó de íbar nam honnúa? Azor. Feresta zai hoódde, "Ó Allah, duniyair mazé edún manúic táite one Azoror fua Ibrahimoré keén Kholil banaila?" Ar manúic no fodó né one? Ferestaye zai Allaré hoódde. Mucírikor fua, cirikor bansal, éilla gua maincór fuaré keén one eto boro title dila? Allaye hoódde, "Ó ferestar jomat ól, Ibrahimoré kiyólla bondú banai diyan? Tuáñrare zodi añí hoilé no buziba. Tuáñra kiyólla banai diyan? Ibrahimor dorbarot zaile toi buzi fariba, buzi fariba." Ibrahimoré kiyólla añí Allar bondú banai di? Íbar dháke zaile tuáñra ki gorí fariba? Buzi fariba. Feresta uggúa bóle hoódde, "Allah, tóile añí zai saiyum." Feresta hodún jismun nuraniyun. Feresta hodúnoré Allah nur loi banaiyé. Cókoloré bodoli fare. Feresta uggúa manúic ólor cókol dóri Allar foigambor Hozorot Ibrahim aláihis solátu wassalamor dorbarot aiccé. Ibrahim aláihissalamor dorbarot aiccé de thaimot Ibrahim aláihissalamor gaar mazé gom hoor nái. Asé de hoorgín fára cúra. Gom senthar nái, gom bazu nái, gom fajama nái. Rastar házar mazé boi boi, "Allah, Allah, kya mubarak naam hai. Allah, Allah, mashuqon ki kaam hai." Allar woli ólor ham, sob somoi Allah Allah gorí tákon, yián óilde haró ham? Allar woli ólor ham, subhanallah. Allar nam zeto dóre eto gom lage. Ibrahim alaihissalam ek kinare boiyóre, "Allah, Allah, kya mubarak naam hai. Allah, Allah, mashuqon ki kaam hai." Allah, Allah gorír. Feresta ibá ai Hozorot Ibrahim alaihissalamore dekí, hoor fára óile ki óibo? Gaar mazé dami hoor no táile keén óibo? Mogor Ibrahim alaihissalamor cehera Allah bole eilla cúndor banaiyé de, subhanallah. Allah duniyair mazé zedún manúic banaiyé, éçe bútore beci cúndor gorí banaiyé de nobi ólore. Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor zomanat zedún manúic accíl, éçe bútore beci cúndor accíl de honnúa? Adom alaihissalam. Nuh alaihissalamor zomanar mazé zedún manúic accíl, éçe bútore céra cúndor banaiyé de Allaye Nuh alaihissalamore. Ibrahim alaihissalamor zomanat Allah pake zedún manúic banaiyé, éçe bútore beci cúndor banaiyé de Ibrahim Kholilullah. Musa alaihissalamor zomanat Allah zedún manúic banaiyé, éçe sobse céra banaiyé de cúndor hare? Isa alaihissalamor zomanat Isare cúndor banaiyé. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, tajdare Modina, sordare du alom, Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allaye bole eilla cúndor banaiyé de, cúndor banaiyé de. Fura duniyar manúic ól beggúnor cúndor zodi ek dhákottú dedde óile Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor cúndor Allah bole beggúnottún bare céra cúndor banaiyé. جمال حسن یوسف فقط عاشق زلیخا تھی، تمہارے روئے روشن پر فدا ساری خدائی ہے۔ Hozorot Yusuf alaihissalam cúndor de yián mochúr. Mogor cáire formadde, جمال حسن یوسف فقط عاشق زلیخا تھی۔ Hozorot Yusuf alaihissalam cúndor accíl, thík asé. Mogor Yusuf olla fool óiye de hozon? Ezzon. Íba honnúa? Zulaiha. Mogor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam olla Zulaiha no, Allah zedún mohluk banaiyé, fottí uggúa mohluk Muhammod olla fool, subhanallah. En cúndor banaiyé de. Hozorot Jibrail alaihissalam edde Rosulor hañsé aái hoódde, "Ya Rosulallah, Allaye zedún mohluk banaiyé, éçe bútore añí Jibraile onor dhoilla uggúa cúndor mohluk añí Jibraile no dekí, subhanallah." Jibrail hoódde íba ferestare deikké, Jibrail hoódde íba 1,24,000 foigambor deikké. Jibraile formadde, "Ó nobi, Allaye zedún mohluk banaiyé, éçe bútore one nobi Muhammodore beci cúndor gorí banaiyé." Fura duniyaittún bar Allah taala ki gorí banaiyé? Cúndor gorí banaiyé Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore. Sáhabi uggúa bóle eddin, 14 dinna san uçé de zuwa, eddin 14 dinna sanor uzu sá. Ar bar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cehérar uzu sa. Sanor uzu sailé mottor cehéra firi ai, Rosulor ikká fore, bar bar sandottún cehéra firi ai hoikká fore. Sahabi formadde, Allar kosom gorí hoóidde, añí de asé Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore sandottún bara cúndor fai, subhanallah. Añárar nobire cúndor gorí banaiye Allah taala, alhamdulillah. Cúde insán fol accíl de no. Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam membor no banaité ri. Rosule hútba dito de bóle uggúa házu gasor thúnir mazé elan di. Zettór mazé membor toiyar óiye, Rosule memboror mazé uçíyore de asé hútba der. Etór mazé Mosjide Nobowir mazé zeilla niki gura fuainde dudolla hañde, gura fuaindóttu búk lagile dudolla hañda, hañda íba loi oinno hañda loi bec somne naki no ze? Fua zodi hañde dóile maye hoi fare de, fuattú búk laiggé. Hañdar zoriya maye ki gorí fare? Buzí fare. Éilla kontho loiyóre mosóidor mazé hañdanir awaz uggúa bair óiye. Rosule hoódde, eçé hañdanir awaz hontú aiyér? Abu Bokkoror uzu saádde, Abu Bokkoró hañdedde no. Umoror uzu saádde, Umoró hañdedde no. Sairó mikká guri saádde, honikka no hañder. Sáhabi ólore hoódde, ó mor sáhabi ól, eçé tuáñra hone hañdedde hoói faro né, hoói faro né? Eéngorí awaz íba bekkúne fúner. Sáhabi óle hoódde, ya Rosulallah, añára sairó mikká tuaicár hañdoiya no fair. Allar nobi formadde, ó mor sáhabi ól, tuáñra zodi tuai no faileyó, añí nobi tuai fai, subhanallah. Hañdoiya honnúa de añí tuai fai. Hoódde, ya Rosulallah, honnúa? Mehrabor mazé házu gasor thúni, zibár mazé elan di hútba dito. Házu gas íbar bóle gaattún, mora házu gas íbar gaattún, mora házu gas íba. Faní bóle thopki thopki fori, gaa íba agagura bizi giyé goi, subhanallah. Mora házu gas hañdi hañdi bizi giyé. Rosul hoódde, ó házur gas, tui kiyólla hañdodde? Mora gas házu íba hoódde, ya Rosulallah, añí no hañdi keén goittám? Ya Rosulallah, one añí házu gasor mazé boddi hútba dita de. Añí hoto gom laito, aziya one membor faiyóre añáre kinare félai aijjó de, bordac gorí no faridde. Bordac gorí no fari ki gorídde? Rosul hoódde, ó házu gas, añí toré diyan surot dahái diyum, tottú hañda no foribó. Añí tolla dua goríyum, Allah, tui mora házu gasóre zinda gorí di, toré ekkán zagar mazé loi zaiyóre ruiyum. Tui házu gasóttun mousume mousume no, e óite kiyamot foijjonto házur gula dóribo. Tui zodi hoós dóile tolla dua goríyum, yián kobul goríbi né hoó sai. Yián soós né? Ar zodi yián no soós dóile, añí nobi toré wada dilam de, añí nobi jonnotor mazé zaibar cómot tui házur gasóre loi zaiyum. Subhanallah. Sáhabi íba bicí salak, házur gas íba. Íba hoódde, ya Rosulallah, añí ziyata óiyore gula dóron nan no sai. Ya Rosulallah, jonnotor mazé onor fuati zaibolla sair, subhanallah. جمال حسن یوسف فقط عاشق زلیخا تھی، تمہارے روئے روشن پر فدا ساری خدائی ہے۔ Allah añárar nobire cúndor banai, fura duniyai fagol, subhanallah. Abu Jehel sino né ze? Nam fúinno né? Lanotullah hoiyó, Abu Jehelor nam fúnile tor ki óiba mone mone? Lanotullah en hoiyó. Abu Jehel bóle eddin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé iman no ane. Zaiyóre báifutore hoódde, "Ó báifut Muhammod, añár muçor mazé ki asé dé hoó sai?" Engori muç uggúa fagaiyóre, "Añár muçor mazé ki asé dé hoó sai?" Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó sasa, one añáre sini no faro, sini no faro. Mogor onor muçor mazé asé dé fattor." Ator mazé hodún ki loiyé dé? Horóli eri. Horóli óile buzó de né? Fotóttu feñça loiyé dé hodún horóli. Allar nobi formadde, "Ó Abu Jahal, one añáre sini no faro, mogor onor ator mazé asé dé fattor añí nobire sini faijjé." Ekkena gorí han lagai diso. Abu Jehel bóle engori hanor dhá goli saádde, fattor bóle foredde, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Fattor foijjonto hare sini faijje? Nobire sini faijje. Mor muhtaram buzurg dustó, añárar nobire Allah ekka ekka cúndor banaiye, beci banaiye. Rosule formadde, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Rosule formadde, añár fuañti hazu gasottú muhábbot accíle, hazu gase Rosulor fuañti jonnotot zaibo né no zaibo? Hazu gase jonnotot no zaibo? Rosul ibáre dofon goijje, Rosulor fuañti hoçé zaibo? Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, tuáñra zodi añí nobir sunnotore muhábbot goródde óile, dari raká nobir sunnot, dari rakódde óile, sulore fuainna gorí haça nobir sunnot, fuan gorí sul haçódde óile, neka cádi gorá Rosulor rul mozin goródde óile, dhultha bala nas gana no gorí, Islami rul loi neka goródde óile, fottí ekka Rosulor sunnotore muhábbot gorí zoódde óile, Rosule kúchabori dedde, kana ma'i fil jannah." Manúic ibá Rosulor fuañti hoçé zaibo bóle? Etolla Rosulor sunnot añí edde onottú ekka ekka falon gorá fore beci gorí bóle. Ya Bangladecot ai ekkán biyaram añáráre beci dóijje. Yián óilde sunnotore cúri di feler. Jumar din dahá za de uzur onoráre ken? Agor sunnot no fore de no fore, fisor sunnot no fore. Ó musolmanor jomaat, Allar nobi formadde, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Rosule formadde, añár zedún ummot asé bekkún hoçé zaibo? Mogor illa man aba, ze ummote añí nobir sunnotore bad di fele, ítara Rosule formadde jonnotot no zaibo, jonnotot no zaibo. Foroz sán fori jonnotot zaito sódde, háramot zai no fariba. Etolla jonnotot zodi zaito mone hoó, Rosulor follower bana foribo, Rosulor fottí ekka sunnotore añí edde onottún model buzi falon gora foribo. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allaye nobi ólore ekka ekka cúndor banaiye né beci banaiye? Hozorot Ibrahim alaihissalamor hosuwar fáça dene, mogor cehera inla cúndor de, feresta ibá dekí taajub óiyore bóle, "Subhanallah." Cehera en ken Allah cúndor banai fare ya, en hoi taajub ói ki hoiye ze? Subhanallah hoiye. Hozorot Ibrahim alaihissalam boiçáttu uçí, "Tui ken añí Allar dase tosbí goijjós? Añár mahbube hakikir, añár Moula pakor ken tui dase tosbí goillí?" bóli hoi, manúic ibáre bóle, uñçor sang asé de, uñçor sangottún bóle uggúa uñth, tui Allar dase tosbí goijjós de, uggúa uñth di félailam. Allar tosbí goijjé de yíanottá Ibrahim alaihissalame uggúa ki di félaiye? Ibá uñth uggúa faiyóre taarif gorá no forer, Alhamdulillah. Uñth uggúa fai ki hoiyé ze? Alhamdulillah, cúkuriya goijjé de ri. Nemot fai ki gorá fore? Cúkuriya gorá fore. Nemot fai zodi cúkur no goré, Allah pake ki loi féle bóle ze? Nemotore loi féle. Ibá uñth uggúa faiyóre ki hoiyé? Alhamdulillah. Alhamdulillah mani duniyar mazé zedún taarif asé bekkín Allar. Ibrahim alaihissalam fúni, "Tui ken añáre Allar taarif goijjós de?" Hoi, ar uggúa di félaiye, "Subhanallah." Ibá ar uggúa fai, ar bar hoiyé de ki? "Alhamdulillah." Ibrahim ar uggúa diye uñth, yar baade ar uggúa fai, ar bar hoiyé de, "Alhamdulillah." Ibrahim ebbar hoó, ebbar uggúa uggúa ki diyat asé? Uñth diyat asé. Uddiyat asé, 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 uggúar bodolat uggúa uggúa dite dite Ibrahim aláihissalam ttu zedún uth accíl, bekkún bóle fura giyé goi, fura giyé goi. Uth bekkún ki ói giyé? Ibáye hoódde, Ibrahim, aññí zodi tuáñr Allar abbar procónca gorí, taarif gorí, tui añáre ki dibi hoó sai? Yáto tuáñttu dibolla ki nái? Uth nái, tuñí ki diba? Ibrahim aláihissalame formadde, ó Allar banda, tui zodi abbar aññí Allar, ar tui zodi abbar añár malikor procónca goródde óile, taarif goródde óile, aññí Ibrahim, tottú asé de uthúnor zibon bór gulami goríbolla gulam boniyum, gulam boniyum. Mor muhtaram buzurg dustó, en hoiyére feresta ibá hoódde, ó Ibrahim, onottú uth dibálla foribó. Allah Rabbul Alaminottú sual goijjílam de, ó Allah, duniyar mazé edún manúic táknor baade one Azaror fua Ibrahimore kiyólla tui Kholil banaiyos? E hotá fusár loiyírar. Ó Ibrahim, Allaye hoiyé de Ibrahimor hañsé zaile buzí faribá. Ó Kholil, Allaye onore kiyólla Kholil banaiyé de buzí félai, buzí félai. والذين آمنوا أشد حبا لله. Ó Ibrahim, onor bútore Allar muhabbot beci asé de tolla Allah onore Kholil banaiyé, Kholil banaiyé. Hozrot Ibrahim aláihissalam Allar muhabbot loi Kholilullah boinné, Musa aláihissalatu wassalam Allar muhabbot goijjé de yátolla Kalimullah boinné. Mor muhtaram buzurg dustó, kiyamot foijjonto zedún manúic duniyait aibó, ítara zodi Allare muhabbot goródde óile, manúic ún bóle waliullah bonibó, Allar wali bonibó. Ún Allar ki bonibó ze? Wali bonibó. Etolla Allah pake formadde, imandar maiyafua morotfua hodune duniyar mazé bóle Allare beci muhabbot gore, subhanallah. Allare beci ki gore ze? Muhabbot gore imandar óle. Keén muhabbot gore soóya. Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ebbar jihador moidanor mazé giyé, hoçé giyé de? Jihadot giyé. Jihadot giyé de íntun, jihad gorí baade wafes aái zargói, wafes aiyé de yián Modina ola hóbor faiyé. Modina ola hóbor fai Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore, mujahed ólore sagotom zanaibálla, welcome goríbálla, ahlan sahlan marhaba zanaibálla, Modinattún beggún baáre neille, baáre neibálla ri. Zilla niki Saudi Arab tuáñre cúk gorí attiyo sózon airportot zai ki goré? Barái lodde no né? Yá ayyuhal sahabi ólore, Allar Rosulore barái loibálla buli Modina ola beggún de asé górottún bair ói giyé goi. Baf neille de fuare barái loibálla, bái neille de báiyore barái loibálla, ma neille de fuare barái loibálla, bibi giyé de bóle cámire barái loibálla. Illa ek górottú ezzon ezzon giyé Modinar baáre zai entezar gorér, zaite zaite zettót mazé dháke dháke óiye hañsé dahá zar suge, bafe hoódde añár futunnare dahá zar, báiye hoódde añár boddáre dahá zar, bibiye hoódde añár cámire dahá zar, illa ek ek zone ek ek zonore dahá zar en hoói ítara kúci zahér gorér. Éçe bútore kitabor mazé lekédde uggúa burá maiyafua, zibár sugó dahá no zar gom gorí, uzu ói tíaiyó no fare, laçír mazé boddi, ibá bóle saádde, nizor fuare dahá no zar, dahá no zar. Óite óite zettót mazé dháke aigiyói, bafe fuare dekí, bafe bóle fuare thani loi bukot zai loiyé, báiye báiyore bukot zai loiyé, bibiye cámire zai loiyé, illa de asé báiye boinore loiyé. Illa ek ek zone ek ek zonore dóriyoré de asé azazi gorér. Ó burá maiyafua ibá saádde, íbar fuare ki no zar? Dahá no zar, bekkún dahá zar, haré dahá no zar? Fuare dahá no zar, fua zettót mazé dahá no zar, maiyafuaye bóle, "Ó dó sahabi ól, tuáñrar fuattí uggúa omuk namor, añár uggúa fua jihadot gil, tuáñra bekkúnore dahá zar, añár fuare ken dahá no zar, dahá no zar. Tuáñra bekkúnore dahá zar, añár fua uggúa dahá no zar, Tuáñra ítare deikkó né, añár fuar nam Abdullah emuk. Etór mazé sáhabi ókkole sukor faní sári di hoódde, "Ó hálamma, onor fuare Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame jonnotor bisánar mazé neçai diya giyé goi, onor fua cóhid ói giyói, cóhid ói giyói. Onor fua Allar rastat ki ói giyói? Cóhid ói giyói." En hoiyér ar maiyafua sukor faní eri di hañder. Duniyair mazé uggúa maa hoóde íba, fuaindór zudi mootor hóbor fúnile, maar dillán hottór din ekmattro duniyait buzé de íba hon asé? Maa. Hone buzé de? Maa hoóde íba nizor fua áraile hotó boro dukkót táke de, hondilla ocánti de yián ekmattro buzé de íba maa. Tóile burá maiyafua íba nizor fua cóhid ói giyói de yíanor hóbor fúni eéngorí hañder de hañder, hañdonor fúañti fúañti sukor faní fusér. Maiyafuar, Abu Daud Córifor hádis, maiyafuar bóle nekab bóle uçí gilói, burá maiyafua íba, zibá 70or uore faraiyé bos, maiyafua íba toratori nekaboré thík gorí de, hañder hañder sukor faní fusér, nekab bóle kúli gilói, nekaboré thík gorí de. Cehérar forda asé dé nekab, nekaboré ki de? Thík gorí de. Mor muhtaram buzurg dustó, sáhabi ókkole fusár lodde, "Ó hálamma, onottú aziya asman báigge fán lagonor hotá ya. Kiyá? Onottú zamai nái, duniyair mazé ekmattro uggúa fua accíl, íba yó cóhid ói giyé goi, one obostár mazé foijjonto fordar ken hiyal gorór?" One hañdódde thaimot foijjonto onor fordar eddúr ken hiyal gorór? En hoiyér ar ó maa boinain fúinno, maiyafua juab dedde, "Ó musolmanor jamaat, añár fua mori giyói de, fualla muhábbot lagedde, fualla fetthur de hañdir, mogor de añár fua íba diyé de hone?" Fua hone diyé de? "يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور." Allah Rabbul Alamine, Allattú zare mone hoó tare morot fua de, Allattú zare mone hoó tare maiya de, Allattú zare mone hoó, "أو يزوجهم ذكرانا وإناثا." Allah hoódde añáttu zare mone hoó tare morot fuain ó di, maiya fuain ó di, "ويجعل من يشاء عقيما." Allah hoódde añáttu zare mone hoó tare añí fua sára baza banai rakí, subhanallah. Yá hodún manúic asé de, hoódde bou bacca kiyá no ór, hoódde íba sári félai. Maiya bacca ónor in haró kemota? Maiya fuar duc né? Mor muhtaram buzurg dustó, yían de asé zalem ókkole eéngorí zulum gorí de, hoóde íbattú bacca no ór, kesi zulum goré ar uggúa hoóde añár biya gorá foribó. Tottú eçam nái, tui uggúa fari no faródde beça, toré duwa biya goitté hone hoódde? Mor muhtaram buzurg dustó, ar hodún de asé zerfua kor, maiyafua sári félir. Zerfua no yián ki íbar duc náki Allaró? Allah bóle maiyafuaindóre muhábbot goré, subhanallah. Maiyafuaindór hotá age hoiyé. Étolla mor muhtaram buzurg dustó, maiyafuaye hoódde, sáhabi ókkol, fua hoóde íba Allah diyé de. Añí mogor, añár fua mori giyé goi, añár iman mori no za. Añár ki no more? Iman no more, fua moijjé de mogor ki no more? Iman no more. Maiyafua formadde, mor sáhabi ókkol, añí añár fuattún bare, añí añár Allaré beci muhábbot gorí. Añí añár fuattún bare haré beci muhábbot gorí? Allaré muhábbot gorí. Añár fuar muhábbotor mazé zodi añár hañdonor obostát añár zodi cehérar forda kúli zargói de óile, begena morot fuainde deké de óile, hailla binna kiyamotor maçor mazé añí Allar woli boni házir ói no faijjum. E guná yián loi Allar dorbarot uçí de óile, Allaré keéngorí cehéra deháiyum? Mor muhtaram buzurg dustó, forda keéngorí buijjó de kiyóne? Allah pake formadde, "والذين آمنوا أشد حبا لله." Imandar hodúne Allaré ekka ekka muhábbot goré né beci goré? Duniyai thiañ naraz ói faribó, ar Allah añáttu naraz ói no faribó. Iín óilde muminor ham, imandaror ham. Ó musolmanor maiyafua ókkol, Allah pake formadde, "وقرن في بيوتكن." Allah Rabbul Alamine formadde, ó musolmanor maiyafuain ókkol, Allah musolmanor maiyafuaindóre banaiyé de górot táibolla, yián óilde ek nombor forda. Allah musolmanor maiyafuaindóre hoçé táibolla banaiyé de? Górot tákon yián haró hókum? Nomás fora zilla foroz, ruza zakat zilla foroz, zakat diya zilla foroz, hoj gora zilla foroz, jihad gora zilla foroz. Allah pake formadde, ó musolmanor maiyafuain, وقرن في بيوتكن. Allah, ó musolmanor maiyafuain, añí tuáñrare banai de górot táibolla. Musolmanor maiyafuain górot táka yián ek lombor forda. Yián óilde ho lombor forda? Yá duniyair mazé górot tákoiya maiyafuain beci né, baárot tákoiya maiyafuain beci? Keén hoó ze? Baáre maiyafuain beci né, morotfuain beci? Mor muhtaram buzurg dustó, zedin óite maiyafuain górottún bair ói giyé goi, edin óite añárar amonot de cánti duniyaittún furai giyé goi. Allah maiyafuaindóre banai de hoçé táibolla? Górot tákon yián ho lombor forda? Forda buzíbolla ekkán kissá fúna foribó. Forda haré hoó de yián? Hozorot Abdul Kader Jilani rahmatullahi alai, Hozorot boro fir Abdul Kader Jilani rahmatullahi alai, hás gorí maa bóinain onora fúinno, forda hoó de yián keén jinis? Abdul Kader Jilani rahmatullahi alai hoó de íba eto boro buzurgo de, íba bóle sendal sára áñçito. Ki sára ze? Sendal sára áñçito de etolla, faikóle Abdul Kader Jilani áñçe de, rasta yián bái bóle uribar cót faihána no goittó, subhanallah. Kiyá? Har théngot faihána buzibó de? Abdul Kader Jilanir théngor mazé faihána boribó de etolla. E Abdul Kader Jilani rahmatullahi alair bafor nam Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alai. Ki nam ze? Iín góror mazé onoráttu gorá foribó asé. Bafor nam ki nam? Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alai. Abdul Kader Jilanir nanar nam óilde Abdullah Soimi rahmatullahi alai. Bafor nam Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alai. Nanar nam ki nam? Abdullah Soimi rahmatullahi alai. E Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alai Shafi muzhabor manúic accíl. Muzhab asé de, asé. Hanifi muzhab, Shafi muzhab, Maliki muzhab, Hambali muzhab. E sairó bútore táa foribó. Yá hodún cóitan bar óiye duniyair mazé. Hoó de muzhab tuzhab kissú nai, hoó de la muzhabi, ahale hudus ol. Ki nam de? Ítara hoó de ki no lage? Honó muzhab nai. Uún óilde ahale hadis. Uúnottún Allah fottí ekzone basibálla toufik dan gorouk. Faribá né incállah? Tóile muzhab asé de huá? Ére bútore Abu Saleh Musa Jongi hoó de íba hon muzhabor? Shafi muzhabor. Hon muzhabor ze? Shafi muzhabor ain óilde, kanun óilde, biya cádi gorónottún bare nofol ebadot gorónan afzol. Subhanallah. Ítarar muzhabot eri. Añárar muzhabor mazé biya yó goró goi, ki yó goró goi? Ebadot ó goró goi. Biya gorá yián ekkán ebadot. Subhanallah. Hozorot Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alai nizor muzhab mozin íba biya cádi no gorí, biya goille ki zamilat baziyum? Biya mani ki ze? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu fusár lodde, "Ya Ali, man nikah?" Ó Ali, neka hare hoó, cádi hare hoó? Íba hoódde, "Hiya sururun." Neka mani hoddin ekkán kúci, biya mani hoddin naki? Kúci. Hoódde, "Summa maza?" Yar bade ki? "Luzumu zaharin." Yar bade tuáñttú mohór diya foribó. Biya goitté maiyafuare ki diya foribó? Allar nobi formadde, "Ya ma'shara shabab, ó juan fuaindor jomaat ol, man istata'a minkumul ba'a, ó biya cádi no goródde morot fuain ol, tuáñra zodi sairgán jinis zurai faijjó de óile," hoón ze? Ek nombor ot mazé mohór, ek nombor ki? Dui nombor ot mazé hána faní, tin nombor ot mazé hór suwar, sair nombor ot mazé gór. E sairgán zodi zurai faijjó de óile, Allar nobi formadde, "Falyatazawwaj." Tui biya gor goi, hoón zurai faille hoiyé de ze? Buzón né ya? Ére nombor 1 ot mazé ki? Mohór, nombor 2, hána faní, nombor 3 ot mazé gór, nombor 4 ot mazé ibáre hór suwar. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, e sairgán zodi zurai faijjó de óile, "Falyatazawwaj." Boi no tákis, neka gor goi. Ki gor goi? Kiyá? Neka zodi goródde óile dhoóñr dhoóñr diyan laf óibo. Hoón laf ze? Ek nombor ot mazé, "Fa innahu aghazzu lil basar." Ek nombor ot mazé sukor zenattún basi faribá. Yá biya no goródun, duanor mazé boi boi, medhom hodún añçe dua. Keén hoó ze? 24 gónta sai sai guná gorér né no gorér? Allar nobi formadde, "Ó musolmanor juwan ól, neka zodi goródde óile, tottú de asé sugor gún asé na asé de, sugor zenattún basi faribi." Ek nombor, dui nombor mazé, "فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج." Dui nombor mazé hákiki zenattún basi faribi. E sairgán zodi zurai faijjós de óile, boi no tákis, neka gor goi, neka goródde óile tor iman oddó kamel óibo ya. Neka goille ki óibo? Neka iman oddó kamel óibo. Rosule formadde, "ومن لم يستطع", mohór zodi zurai no faródde óile, órottú loiyóre neka no goris, bibi ziyó biya goribi, ibare sóorir lagai di tottú sola foródde óile biya no goris. Allar nobi formadde, "فمن لم يستطع فعليه بالصوم." Tui zodi juwan óiye de óileyo, mohór zetodin zurai no faros, biya gori de ibare bát faní di no faille, ibare hoó suwal loi di no faille, ibare zodi górot di no faille, thiañ yó ibar borottú luwa foille, hána yó ibar borottú ana foille, gór ó ibar borottú bañdí diya foille, tui balok nos, biya no goris, biya goris, فعليه بالصوم. Tui ruza rakí rakí ták goi, zetodin foijjonto sairgán zurai no faros, ór góror mazé zulum gorí, órottú de asé zoutuk loi biya no goris. Ki no goris bole ze? Biya no goris. Mor muhtaram buzurg wa dustó, Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alai, iba añárar ain óilde biya yó goron, ki yó goron? Ebadot ó goron, yián añáralla diniyan faida. Diniyan ki ze? Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alai, ibar muzahammozin, iba biya cadi no goribo hoi siddanto loi, murar bútor goliyóre, ebadot hána bañdí bañdí, "اللہ اللہ کیا مبارک نام ہے، اللہ اللہ معشوقوں کی کام ہے۔" Ebadot gorér, nafala nomaz forer, zikir gorér, tosbi gorér, gorér, gorér. Zettót mazé hána fura giyé goi, zikir gorani bon giyé goi. Etolla duniyai yó ebadot bone. Duniyai ki bone ze? Duniyai hóraf no. Duniyaire bebohár gorí zanile duniyai yó ki bone? Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب كسب الحلال فريضة بعد الفريضة. Nomaz zeilla foroz, ruza zeilla foroz, illa boi no tákis, boi no tákis, halali hamor nano foroz, halali hamor nano ki? Foroz, boi táite no na. نمی‌گویم که از عالم جدا باش، به هر کاری که باشی با خدا باش. Islam dormo en no hoiya, mosjidot goli goli fir boni zagói en no ho, biya yó gora foribo, hamai yó foribo, tiya foisa hamai yó foribo, fuziyan loi de asé kúci aci gora yó foribo. Yiánor nam din, yiánor nam ki ze? Din. Mor muhtaram buzurg wa dustó, Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alai, ebadot zettót mazé hána nai, ebadot solibo né? Etolla hána háiyum de añára iín ebadot goríbolla, hána híyan añár ebadot bonibo, alhamdulillah. Añí hána hái de kiyólla, gaar mazé kuwot aní, nomaz foribólla, Allar zikir goríbolla, gunáttun basibólla, e niyot hoódde óile tuáñr hána há uno ki bonibo? Tuáñlla din bonibo, ebadot bonibo, subhanallah. Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alai, zettót mazé hána nai, ar de asé ebadot gorani nuaiyér, ibá bóle ebadot hánattú neeli, sóra ekkánor mazé aiccé. Sórar mazé aiyé engori ki hára, kucáni faní hár deri. Homossom faní hái fet bóradde, kucáni faní hár, faní hár, hotát gorí bóle uottú uggúa anar gula bái aiyér. Anar uggúa ki aiyér? Bái aiyér. Ibá hoódde inde feçai fai aiccís, háile honó guná no. En hoi mor muhtaram buzurg wa dustó, ibá bóle loiyóre báñgiyóre hái felaiyé. Zettót mazé báñgi hái felaiyé, ibáttu ebadotor ze ekkán moza accíl, ebadotor ze ekkán cóuk accíl, yián bóle bon giyé goi, ibáttu ebadot hánat zaito mone no hoór, farar mazé zaiyóre maincólla adda dito mone hoór, maincólla goppi soppi goitto mone hoór, ebadotor ze uggúa speed accíl, bon giyé goi. Ebadotor ze ekkán moza accíl, yián ki giyé? Allar nobi formadde, háramor mazé yián ekkán speed asé. Halali hánar mazé nur táke, hárami hánar mazé ki? Gunár de asé ki táke, giya táke, adot táke. Yá añára engori waz gorí de bazi. Nomaz foro. Iín gola uzur hoban de asé, waz goitte goitte sina bicí zar goi de. Nomaz forer na? Kiyá? Waze haz no der kiyá? Hána háite háite eçé ekkán kolbor mazé nur accíl de, nur bon giyé goi. Ar kolb de asé zora giyé goi. Etolla iín añáre kissú haz no der kiyá? Ekmatro háramor harone. Hozrot Yakub Nanotowi rahmatullahi alai, Diyobon madrasar sodor mudarris. Diyobon madrasa óile Ummul Madares. Duniyar mazé zedún madares ól asé, ín bekkúnor maa óilde honnán ze? Diyobon madrasa. E Diyobon madrasar sodor mudarris ziba Yakub Nanotowi rahmatullahi alai, boro Allar woli, boro alem. Yakub Nanotowi rahmatullahi alaire manúic uggúa hánar dor di, añára de no basí, no buzó de? Hánar dor diyé de, íba kobul goijjé, hána háito giyé, hána háito zonor fúañti fúañti Yakub Nanotowi rahmatullahi alai bismillah hoi hána ek gorac diyé, ek gorac donor fúañti fúañti íbar zil accíl yián tester, test gorí faittó, háram de hálal ki gorí faittó? Añárar zil yiánor mazé pawar yián nai. Yakub Nanotowi rahmatullahi alai zilor mazé ki accíl? Háram de hálalore forok gorí faronor zilor mazé bóle pawar accíl. Íba gorac uggúa donor fúañti fúañti buzí faijjé de, íbar de asé bekca háram, nauzubillahi min zalik. Etonor mazé át golai di bumi gorí, íba de asé hána no hái uçí aigiyé goi. Hána no hái ki goijjé? Uçí aigiyé goi. Yíanolla bóle e roc goillé duwa. Hána ziín háiye lukma bair gorí félaiye, mogor roc toc ekka gaar mazé no bazé né, e roc iínor haróne bóle Yakub Nanotowi rahmatullahi alai kitabor mazé lekédde, ek mac foijjonto bóle guná goríbolla mone hoiyé. Ho mac? Muúntu hánar de asé roc baijjé de, ek mac foijjonto Allar hañsé touba goijjé, ek mac foijjonto íbar dilor mazé ek eza cób cómoi guná goríbolla dilor mazé bóle cóuk faida, nauzubillahi min zalik. Etolla Allah pake formadde, يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات. Allah hálali hána hoiyé de etolla. E Hozorot Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alaihi yó háram zettór mazé háiye, íbattú ebadotor ze ekkán cóuk accíl, cóuk yián ki goijjé? Bon ói giyé goi, íba buzí félaiye. Ó Allah, e gótona yián kiyólla óiye de añí buzí félaiyi, en hoi Hozorot Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alaihi kitabor mazé lekédde uzan za cúru, kiyá íba uza uottú bái aiccé de óile, hámaha bari za hála hásat óibo en tari, en buzíyore uzan zar. Zaite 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 hálor hañsar mazé bóle anar bagan uggúa dahá zar. Ki dahá zar de? Anar bagan uggúa dahá zar. Anar gula lal lal óiye. Íba hoódde íbattú foijjé de en hoi baganor mazé goillé. Éçe uggúa guruf asé fusár lodde. Ó Allar bonda, e bagan íba hár? Íbaye formadde, ó Allar woli, íba óilde Abdullah Saimi rahmatullahi alaihir bariza. Hár bariza bóle ze? Abdullah Saimi rahmatullahi alaihir bariza. Toi íba de asé hoçé, hodún íba ebadot gorér, íbar ham ki gorón? Ebadot gorér, éçe zai saádde íba Allar ebadot gorér, nofela nomaz forer, zikir askar gorér. Íba zaiyóre salam diyé, salam donor baade fusár lodde, ó futu, tui hár futi, hár natiya, kiyólla aiccós de? Hoódde añár nam enam, añár nam Abu Saleh Musa Jongi rahmatullahi alaihi. Añí ebadot goríbolla hoi ebadot hánar mazé aiccí. Hotát gorí de asé sórar laimmé de éçe uggúa gula onna fai hái félaiyi. Óito fare onoró, ói ekká añáre maf gorí do na, maf gorí do na. Ar noóile thiañ loi félon, noóile ekká ki gorí do? Maf gorí do, en hoiyóre ar ولی را ولی می‌شناسد. Allar wolire Allar woliye sine. Abu Saleh Musa hoódde íba juan buzurgo, Abdullah Saimi hoódde íba bura buzurgo, buzurgore buzurgo sini félaiye. Íba íbare ki gorí félaiye? Sini félaiye. Mor muhtaram buzurgo dustó, Abdullah Saimi rahmatullahi alaihi hoódde íba to sadaron fua no, íba to hazot gorí, íba to cáir ossó. Ki ossó bóle? Cáir ossó zodi falidde óile mat fuçibo. Ki fuçibo? Mat fuçaidde óile, íbare zodi mat fuçaito mone hoó, fizarat bora foribo. Hoçé bora foribo? Fizarat bora foribo buli, e gúraiyóre Abdullah Saimi hoódde, tui keén óiye de? Hoódde, huzur, gula uggúa hái ekká maf gorí do na. Abdullah Saimi hoódde, ebadot gorór buli hoór, Allar bonda koólor, maincór hók háiyos. Íba hoódde, ó huzur, hái buli bazi giyói, maf gorí do na. Abdullah Saimi hoódde, maf gorí no diyum. Hoódde maf gorí dibolla diyan corto asé, hoón corto? Abu Saleh Musa Jongi hoódde, ó huzur, noóile thiañ lo, noóile ekká maf gorí do na. Abdullah Saimi rahmatullahi alaihi hoódde, maf gorí diyum, thík asé, diyan corto. Ekkán corto óilde, tottú de asé añár góror mazé 12 bosór gulami gorá foribo. Ho bosór? 12 bosór añár górot ki gorá foribo? Ar ekkán 12 bosór baade hoiyum de. Ó Allah, íba hoódde ebadot fore. Age iín maf gorá foribó en hoi, 12 bosór ítarar góror mazé ki gorér? Gulami gorér, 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 gorér. 12 bosór céc óiye. 12 bosór céc ói baade Abu Saleh hoódde, "Abdullah Saimi, onor ekkán córot fura óiye, ar ekkán 12 bosór baade hoibá hoiyé de, yían ekká hoó na." En hoiyér ar Abdullah Saimi hoódde, "Abu Saleh, tottú biya gorá foribó. Añár góror mazé uggúa maiya asé, ki gorá foribó? Biya gorá foribó." Mor muhtaram buzurg dustó, biya cádi diborsot maiya biya dor, ek nombor mazé saiba foicá asé né no saiba? Añára yá ki sai de? Ítattú tabletor foicá asé lé, hóde íba hénd mazir fua, íba hóde giya said mazir fua, ítarar mazé thiañ asé. Mogor Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam mazé, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Maincé bóle sairgán ciz sai biya goré, hoón ze? Ek nombor mazé limaliha, tuangor sai, mal sai ki goré? Hóde ítar mazé thiañ beci asé. Hóde bazi Kutufalong Lamar Bazar diyan duan asé. Kutufalong Lamar Bazar mazé hon diyan asé? Mogor fua íba zuathi, íba ki? Fua íba zuathi, gazakur, modkur. Allar nobi formadde, musolmanor jamaat, limaliha, mal sai zodi biya goródde óile, añí Allah malin dóngco gorí daiyum. Házaro asé né nai ze? Kiyá, mal sai biya goijjé, ítar ziyólot golai diyé, duan hái felaiyé, asé né nai? Allar nobi formadde, mor ummotor jamaat ól, mal saiyóre biya no goris, biya no goris, limaliha wa li jamaliha. Hodúne cúndor sai ki goré? Hóde íba zeén óibo goi, zeto zon loi somporko goríbo gorók goi. Íbattú mobailor mazé súañttu asé zamai. Éilla asé né nai ze? Hóde cúndor sai biya no goris, husne surot cúndor ruza, her fana ho jayega, ye tumhare nazuk din khak mein mil jayega. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, mor ummotor jamaat ól, cúndor sai biya no goris, biya no goris, cúndor sai zodi biya goijjós óile, añí de asé cúndor ín hótom gorí daiyum. Cúndor hótom gorí dahái fare diba hon? Allah. Ar hodúne bóle biya goré de, wa li hasabiha, hándan sai, ki sai biya goré de? Hóde ítar maiya Amerika asé né? Iya biya goijjé diyan súa de, hoón? Hóde noóile Malaysia táa foribó, noóile Saudi Arab, noóile Australia, noóile Canada, noóile Amerika. Óine náki no zaa hoddin? Íba zibá moggoi, hodin táile íba ki? Allar nobi formadde, hándan sai biya no goris, toi, wa li hasabiha, wa li diniha. Ar hodúne dindar sai biya goré, ki sai ze? Allar nobi formadde, "Fazfar bizatid din." Allar Rosule formadde, mor ummotor jamaat ól, cúndor sai biya no goris, mal sai biya no goris, hándan sai biya no goris, biya goribi de maiyafua dindar né sabiya. Maiyafua zodi dindar óiye de óile, Allar nobi formadde, "Ad-dunya kulluha mata, wa khairu mata'id dunya al-mar'atus salihah." Duniyair mazé zedin sompotti asé, duniyair mazé zedin ciz asé, ér bútore sobse dami, Allar nobi formadde, uggúa nekkar maiyafua, subhanallah. Uggúa ki maiyafua bóle ze? Fura duniyar de zin doulot asé, ín bekkúnottún bara dami uggúa ki maiyafua? Nekkar maiyafua. Toi huzur, añára nekkar diyan keéngorí buijjum? Allah Rabbul Alamine formar, "Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaib." Nekkar maiyafuar diyan gun, hoón ze? Diyan alamot táile íba ki diyan buzí mara? Hóde íbattú foicá nai, eçé foicá asé hoón ze. Allar nobi formadde ek nombor qanitatun, qanitatun kamana, ze maiyafua cámir hotá mane, íba nekkar né bodkar? Cámir hotá mane de íba ki bóle ze? Hone hoódde? Allaye hoódde qanitatun. Ó musolmanor jamaat ól, ze maiyafua cámir hotá mane, maiyafua íba nekkar, subhanallah. Maiyafua uggúa bóle zamair hotá no mane. Toi zamaiye hoódde, uçí tui endilla ke maiyafua? Allaye uddú hoiyé de no na zamair hotá manibálla, tuáñra maiyafuaindóre, tui añár hotá kiyá no manos? Maiyafuaye hoódde, tui añár hotá kiyá no mano? Tui añár hotá no mano de tolla añí tuáñr hotá no manidde. Soman odikar. Ki odikar bóle? Soman odikar sura na lela. Bangladecor mazé uggúa Toslima Nasiri accíl. Ki nam ze? Toslima Nasiri. Íba e kitab leikké de uggúa nari furuc soman odikar. Nari furuc ki? Hóde fet íba añár, fet íba añár. Fet ibá añár, añár feçor odikar añáttu asé dé, añáttu zar mone hoó tar baccá loiyum. Abbar Islam añáre kiyólla baza dito, nauzubillahi min zalik, ibá leikké dé, morotfua zilla sairgúa biya gorí fare, éilla añára beçiyain diyó, zetuwa mone hoó étuwa de asé añára zamai loi faijjum. Kitab leikké dé ki? Nari furuc saman odikar. Maiyafuain de zettó ibá zettó ma kitab leikké, Potiya Háñthazarir moulovi ól neeli. Tor dhoilla nastika maiyafuare tháine farossói, ek kumot tor India forgare de aijjó foijjonto Hindustanot asé, nauzubillahi min zalik. Ibá yó hoódde ki, tuñí añár hotá no mano de tolla, añí yó tuáñr hotá no mani de, odikar, soman odikar ki? Borabor. Potiya modrasar mufti Abdul Halim Buhari rahmatullahi alaihi formaiye de fúnni de, ibá hoódde keén biyakkol maiyafua deikkón né, maiyafua fecák goille hoddúr za, morotfua fecák goille hoddúr za. Maiyafua fecák goille morotfuaindóre dúr loi zai fare né? Toi tui keéngorí odikar dabi gorór? Tui fecák finódde morotfuaindóre dúr loi zai no faros. Tui keéngorí odikar dabi goródde? Cami istiri bóle, onorá ekká main no goríba, buzíballa hoódde. Cami istiri duizonottú bóle fecák gorí aiccí raitte. Adá raitte fecák gorí aiccí, zoro de tháçalo marir, ducmonor dhoóre bair ói no farir. Hóde keén goijjum? Cami istiri duizon mocora goródde, tottú yó fecák gorí aiccí, añáttu yó fecák gorí aiccí, keén goijjum? Zamaiye hóde ekkán buddí háçai. Hóde ki? Kirkiri kúl, doroza kúla no foribó. Kirkiri kúliyóre añí tor goddona tuçiyum, tui añár goddona tuçibi. Kirkiri bái mari diyum, ham sári zaiboi. En hoi, mocora goródde hóde hone age goríbo. Maiyafua hóde tuñí añár murubbi no né? Ei hísabe tuñí añár goddonar uore uçiyóre, tuñí age ki goró? Fecák goró. En hoi, zamai bóle maiyafuar goddona tuçi, fecák gorí de, fót bái gali diyé de, maiya morotfuar fecák fót bái goli bout dure giyé goi, bout dure, góror mazé no fore, ar baáre nela foijjé né? Baáre nela to no fore. Yá hóde tor háne cé tui uth. En hoi maiyafuare goddona tuli fecák goitto diya gorai diyé. Maiyafua bóle fecák gorédde, zamair gaa gaa gura bizai félaiye. Zamair gaa gaa gura ki gorí félaiye? Zamaiye hóde añí to tor gaat no di, tui ki añáre diyós? Hóde kúb cesta goijjí né no fari. Zamaiye hóde biyakkoilla maiyafua, tui fecák finódde baáre loi zai no faros. Tui keéngorí añár odikar tuára? Tui fecák finódde baáre añár borabor loi zai no faros. Tui añár borabor soli faribi né? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allah pake formadde, qanitatun, ó maiyafuaindor jomaat ól, ze maiyafua camir hotá manibi, cami tor hotá manok goi no manok goi, Kuranor mazé no, har hotá mante hoiyé de? En hoiyé no hone ya? E morotfuain, tor bibir hotá dór en hoiyé né? Bolke Allar nobi formaiyé de, wa ati'ar rajulu imra'atahu, ze morotfua bóle maiyafuaindor hotá loi solibo, Allar nobi formadde kiyamot hañsé aigiyói. Ki aigiyói bóle ze? Kiyamot hañsé aigiyói. Etolla Allar nobi formadde, Allah pake formadde, ó musolmanor jomaat, fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib. Nekkar maiyafuaindor ek nombor alamot ki? Waz no fúnor itará wa. Ek nombor mazé nekkar maiyafuaindor alamot ki? Camir hotá mana. Ki mana? Hóde hoilla mana, kitabor mazé lekédde. Zamai amir sáb, silla zargói, tin silla zargói deri. Zamaiye hóde, zamair gór uore, maiyafuar boro gór lamar tala, dui tala gór dóro na, ho tala ze? Dui tala gór, zamai bou táke de hoçé, uoror talat. Maiyafuar maa baf táke de hoçé, nisor talar mazé. Maiyafuare zamaiye silla zaibar cómot mazé, hame zaibar cómot mazé, leptin bútore banai diyé, fecákkana bútore banai diyé, zedin sompunno zedin lage, ek silla háitte, dui silla háitte, ín bekkín redi gorí diyé, redi gorí di bade, maiyafuare hóde, bibi, añí zetodin no aiyí, etodin tui uottú laman no lamis. Cami mana goijjé de ki ze, añí zetodin no aiyí, tui uottú hoçé no lamibi. Laman no lamibi en hoi mana gorí giyé goi, maiyafuar baf hoddin bade mori giyói, zettót mazé maiyafuar baf mori giyé goi, maye bafe báiye hóde, futuni, uore boi tábi né, baba mori giyé goi, babar cehara zibonot no dekibi, aiyóre ekkena gorí sailo sana. En hoiyóre ar maiyafua juab dedde, ó ma, Allaye maa bafor hotá mainte hoiyé, mogor iyattún bare dabol qanitatun, camir hotá mainte hoiyé, maa bafor hotáttu ar har hotá mainte hoiyé? Boro górot táite maa bafor hotá solibo, boro górot táite har hotá? Ya maa baf hodún asé de zamai uggúa duwa dimot hodá aijjó. Biyakkoilla maa baf hún. Hún óile ki maa baf? Maa bafor hotá solibo, camir hotá solibo de. Keén hoó ze? Ya hoóre no hoó? Hóde ar zaito no de. Hár din no firi aito, enne dai zaito no. Hóde añár ziyóre hóde moris baçar diyé de. Ibare hóde faní añçar diyé hóde. E dui maincór gór sóli faribo né ki? Allah en hoiyé náki zamair hotá maintó hoiyé de? Zamai zodi en hoiyé, yá rait ne din? No buzí, tará waz no buzé. Rait ne din yá? Zamai zodi en hoó, tui din hoó, maiyafuattú ki huwát táa foribó? Din huwát táa foribó, córiyotor mazé eddur hoódde. Maiyafuaré zodi en hoó, e maiyafua, fugor faár ibá fosímor faár fugottú loi za, en zodi hoódde óileyo, maiyafua no failleyo, goríbolla toiyar ówa foribó. Allah formadde, zibá toiyar óiba hoódde qanitatun, ibá nekkar maiyafua, subhanallah. Ibá ki maiyafua? En hoiya, matá háraf óiye né hono tuáñr? Yá maincóre din hoilé añáre fool no hoibó? En zodi ulda question gore, Allar nobi formadde, ibá bodkar maiyafua, ibá ki maiyafua? Guná óile hoibó de, cámi hoiyé de, tottú hotá yián mana foribó. Allah pake formadde, qanitatun, ó musolmanor maiyafuain, Allar nozdikor mazé nekkar boni zaito mone hoór, ek nombor mazé cámi zibá asé íbar hotá mana foribó, ek nombor gun yián. Dui lombor mazé qanitatun hafizatun lil ghaib. Ei hafizatunor hokkán mana asé, ér bútore ek nombor mana óilde cámi bidec. Cámi hoçé? Cámi bidec, otóba cámi Rangamati ham goittó giyé, illa de asé Bandorbon ham goittó giyé, cámi no táile maiyafua ibáre mobailot hono morotfuainde lot no fa, morotfuainde lot no fa. Yá hodún ka? Lot no fa. Yá hodún, hodún nai, tuáñr bodda nai to, bekkún bodda. Bekkún ki? Báiya, ar uggwá hodé ki re? Báiya, mar muhtaram buzurg wa dustó, ó musolmanor jomaat, añárar góror mazé Islam nai de tolla, añárar maiyafuaindor bútore hon din nai. Allah pake formadde, ek nombor zamair hotá mane diba nekkar, dui lombor mazé cámi no táile mobailot lot no fa, góror mazé fan háito aile lot no fa. Hodún asé de manúic, zeçé góror mazé, ze góror mazé ki nai? Beçainna eçé góror mazé fan háito zade. Hás gorí onora añárar ekka hodún mazi asé, ze góror mazé beçainni tar fan háito zade bóle góror. Tottú fan hára gór, fan háibolla gór yián dikkot de né. Mar muhtaram buzurg wa dustó, ze maiyafua cámi táileyo no táileyo, hono begana morotfuaindore góror mazé mouka no de. Allah pake formadde ibá nekkar, subhanallah. E nekkar maiyafua ibá khairun minad dunya wa ma fiha. E diyan gun asé de maiyafua ibá, zamair hotá mane diba. Dui lombor mazé zamai sára oinno furuc uwar loi somporko no gore de. E diyan gun ola maiyafua ibá khairun minad dunya wa ma fiha. Allah hoódde duniyar kuthí diyattún bare, duniyar mazé zedún doulot asé, ínottún bare dami. Allah formadde, fazfar bizatid din. Ó morotfuaindor jomaat ol, eilla maiyafua biya goribi, biya goille laf ki óibo hoi faro né? Allah pake formadde, Abdul Kaderor moto Jilanir, Abdul Kader Jilanir moto mar dase fuaindor ma boni fariba. Mar muhtaram buzurg wa dustó, Abu Saleh Musa Jangi rahmatullahi alai, ibáre zettót mazé hoór, hoódde 12 bosór furaiyé, yar ekkán hoibá hoiyé de yián ekká hoó na, ibáye hoódde, yián óile ki hoi faro né, añáttu uggwá maiyafua asé, biya gorá foribó. Maiyafua ki? Abu Saleh biya goittó saádde né no goittó saádde? No goittó saádde, mar muhtaram buzurg wa dustó, ibáye hoódde, huzur, etto zulum añáre no goijjó na, añí biyattún ekká dure táito saidde. Biya kiyá? Biya goille zamela. شادی کرنا شوق ہے، شمدہ دن کا ذوق ہے، پھر گلوں میں طوق ہے، شادی مکن، شادی مکن۔ Biya ene nam dórodde, biya gora ene hoddin na kúci, hoddin bade golar gónda bone, ki bone? One naki no ze, solai faille biya de, solai no faille tolla iba, iba goda asé gónda bonibo, nauzubillahi min zalik. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu, Hozrot Fatimare hoódde, ó Fatima, innan nisa shayatin khuliqna lana, nauzubillahi min sharri shayatin. Ador gorí hoódde, hono deine mari hoódde no. Hozrot Ali Fatima rodiyallahu taala anhare ador gorí hoódde, ó Fatima, Allaye maiyafuaindore añáralla cóitanor zal banaiyé de. Hozrot Ali hare hoódde? Fatimare hoódde, ó Fatima, Allah maiyafuaindore ki banaiyé añáralla morotfuaindolla? Cóitanor zal no né? Zeto boro oli óibo gó bazi, maiyafuaindor feñsor zalot foijjé dóile, ítar oli ek sekenot bazi zagói, nauzubillah. Ói né naki no ze? Bala bini babar hoir uggwá boro Allar woli accíl. No buzó, maiyafuainde hukumotot gúraite gúraite kutta kurbanai duniyaittú beimanor sáte mout goijjé, nauzubillahi min zalik. Etolla Allar nobi formadde, "Fattaqud dunya wattaqun nisa." Duniyaire dhoraiba, maiyafuaindore dhoraiba. Kiyóre dhoraiba ze? Allar Rosule formadde, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra alar rijali minan nisa." Rosule formadde, añí añár ummotor morotfuaindolla hótornak cis duniyar mazé eri zaidde, hoó de maiyafuain. Ki maiyafuain ze? Honnún maiyafuain? Ze maiyafuar bútore din nái, ze maiyafuar bútore Islam nái, ze maiyafuar bútore cámir etaat nái, éilla maiyafuain ún de asé bodkar maiyafua. E bodkar maiyafua íba añálla bóli, یار بد بدتر بود از مار بد، یار بد بدتر بود از مار بد، یار بد آرد تو را سوی جحیم، یار نیکو گیر تا یابی نعیم. Hóde bura maiyafua loi zindegi gorón mani, hóde zorafottún bare beci hóraf. Kiyá? Zorafe hoóille moribá de. Keén hoó ze? Bura maiyafua loi zindegi gorát dóile, یار بد آرد تو را سوی جحیم، یار نیکو گیر تا یابی نعیم. Bura maiyafua loi zindegi gorát dóile, tuáñttú jahannamot zaga foribo. Etolla bura maiyafua íba, bura zalem bohóra, bura de asé bicála afottún bare hóraf, nauzubillahi min zalik. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla maa boin ól, nekkar bonibálla sinta goró, nekkar bonile laf ki óibo? Allah Rabbul Alamine nizor cámi yó nekkar óiye dóile, nizor bibi yó nekkar óiye dóile, cámire bóle miliyon miliyon maiyafuain dibo. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Allah Rabbul Alamine cámi zodi nekkar óiye dóile, Allah Rabbul Alamin nizor cámiye zedún maiyafua tokaza goré, zedún mone saá, Allah bóle yáttun bare dabol dibo, dibo. Ze maiyafua duniyair mazé nekkar boni zibon háraiyós, edún maiyafua bekkúnor lidar banaibo. Bekkúnor ki banaibo ze? Lidar banaibo, subhanallah. Etolla maa boin ól nekkar bonibálla sinta goró. Abu Saleh Musa Jangi rahmatullahi alai, giya Abdullah Soaimire hoódde, "Huzur, añáre biyar hotá ekkán hoiyó na, añí aró dorhar foille aró 13 bosór no, aró dui dabol, dui baró 24 bosór ki goijjum? Gulami goijjum." Ibá hoódde fattar azi hotá no, uggúa asé de. Biya goille gor, noóile zagói. Ar 12 bosór no, 100 bosór goille gulaiba ki no diyum. Ibá hoódde en fes bazai dare, éilla holot bazai félai de, uggúa anar gula háiye buli, ibá hoódde thík asé. Huzur, thík asé. Añí biya gorí dóile, háiye de gulaiba maf ói zaibo né? Abdullah Soaimi hoódde, "Uçá tui fua bekum no hono. Tui te hon begana, añár maiya zettór mazé biya gorí, tui añár ek nombor egana no né? Zamai hoóde ibálla hát kuni maf, gula ki maf, hát kuni ki ói zaiboi?" Abu Saleh Musa hoódde, "Thík asé, tóile age biya gorí félai, fore hísab óibo." En hoi mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah Soaimire hoódde, "Abu Saleh," Abu Saleh hoódde, "Abdullah Soaimi, thík asé, Allah hoiyé de, فانكحوا ما طاب لكم." Bou saibálla hoiyé age, bou soón na ki ze sunnot. Tui zibá sóor ibá ki gorón na? Añárar ki bailla córiyot de, baba saá de, hona saá de. Baba goríbo de zindigi añí goijjum de. Añáttu hára foribó de, babattú hára foribó de. Ya hodún ma baba asé de, e, no faribí. Háma ana foribó, añí aní dibo, tuttú ana foribó. Ibá tui zodi ibá anot diba goille, ita ar lain kuwe goríbo. Goríbo na no goríbo ze? Lain kuwe mani buzón na? Ehón teknoloji zomana, ki zomana? Mobailor mazé tui aní diba de, ibáre górot rakí, ite raite rait bór mobail ar uggúa ham sorai dibo. Etolla hás gorí góror mazé Islam ana foribó, itattú háre diba ana foribó. Háre diba ki gora foribó? Ana foribó. Añáttu háre diba na, fuattú háre diba? Iín onoralla ullóra. Hotá no buzó, añárar uggúa ustad accíl, kiyari bar ehón Molana Ashraf Ali sáb, Molana Ashu Ali. Huzure hoiyé de fúinni de. Huzur Diyobon madrasattú honna, giya Háñtazarittú honna fori giyé. Toi Kuranot de hádisor mazé mana goijjé de bous loi no matibálla. Hár loi no matibálla ze? Hámmol mout, diyorore kiyór dhoilla dhoraito hoiyé? Moutor dhoilla dhoraito hoiyé. Huzure hádis foijjé, noiya hádis monot asé. Ei hísabe górot zaiyóre bous loi ki gorér? No mater. Bous loi zettór mazé no mater, maa de bafe guccá ói giyé. Hoóde, "Moulovi buli beci dhoór óiyos, tui añár fuar bou loi no mati borai goródde." Huzure hoódde, "Borai gorídde no, córiyote hoiyé de." Ki córiyote hoiyé de? Tui borai goródde, moulovi buli dhoór óiyos de, báiyor fundor tole diyos de. Iín obá ze añárar uggúa córiyot beci beha. Góror mazé iín onoráttu uldha ór yaiya. Hotá no buzó, hoóiddin ki ór? Uldha ór. Mor muhtaram buzurg dustó, Abu Saleh Musa huzur, zeruwa okké dahá na. Hás gorí añár hotár moksód yián maa boine fúinno. Abu Saleh Musa zettór mazé bou daháibolla hoiyé, Abdullah Soaimi hoódde, "Abu Saleh, tui añár góror mazé hó bosór asós de?" Añár góror mazé asós de hó bosór? Hó bosór óiye ze? 12 bosór. Abdullah Soaimi hoódde, "Abu Saleh, tui añár góror mazé 12 bosór asós de, añár maiyafua no dekós né?" 12 bosór foijjonto uggúa manúic táile góror manúic ói zagói de no né? Tui no dekós né? Abu Saleh formadde, "Ó Abdullah Suhaimi, zogde onor maiyafua dekíyum, onor maiyafuar sábayo no dekí, onor maiyafuar awazo no fúni, onor maiyafuar hoóro no dekí. E yián ode musolmanor gór, ze góror mazé 12 bosór táile, ze góror maiyafuar dahá no zaiya, ze maiyafuar hoór no fúne, hoór no deké, ze maiyafuar awas no fúne, eibar ode inkar nekkar maiyafua, yián ode musolmanor gór. Añárar góror mazé zodi uggúa manúic ebbar duibar aiccé dé óile, añár góror maiyafuain asé dé loi, añár bibi loi, añár zerfua loi, añár dase bibi loi, boin loi, ítara loi somporko ói zagói né no zagói? Keén hoó, añí hoiddé misal náki no? Ebbar aiccé, duibar aiccé, hoóde, "Abba, yián añár góror fuar dhoilla." Hoóde, "Añár báiyor dhoilla bái." Eggúa ki hoóde bóle? Hoóde, "Feçor báiyor dhoilla." Kiyór báiyor dhoilla? Ferasta óiye dé na. Hé? Hoóde íba añár hoóde dórmor bái, yá eggúa añár hoóde dórmosto bái bóle. Abbar íba ki bái? Íba eggúa ki bái nelailám añára? Nauzubillahi min zalik. Córiyot loiyóre hondilla batfari gorí dikkán na. Hoóde íba hoóde añár dórmosto bái, zamaiye kissú no hoór. Hoóde dórmosto bái loi hotá hoór deri. Nizor cúddor bái no maner, neçor mazé no dekó. Maiyafuaye bafore mari félai de, hare mari félai de? Maiyafua bafore mari félai de. Kiyólla? Bafe nizor maiyare dórcon goijjé de etolla. Ín eén bura zomana. Tui hon dórmosto bái óiyore, tui de asé bilaire fuar mas lagai dili. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Abu Saleh Musa Jongire hoódde, "Ó Abu Saleh, ze góror mazé 12 bosór tákili, e góror maiyafua no dekíli, íbare hoóde nekkar maiyafua, subhanallah." Íbare hoóde ki maiyafua asé? Añárar maiyafuaindor obosta saiya. Añár muhtaram buzurg dustó, waz fúnile no óibo, góror mazé Islam ana foribó. Allah pake formadde, "وقرن في بيوتكن." Allah hoódde musolmanor maiyafua hoçé táiba? Górot táiba, górot tákon ek nombor forda. Abu Salehre zettót mazé eén hoiyé bóle, Abu Saleh hoódde, "Huzur, biya to thík asé, gorá foribó, goijjúm, mogor onor maiyafua no dahár, onor maiyafuar ekká gunol boyan goró na, íbar sega hondilla, íbar sáñs hondilla, ekká boyan goró na." Uggúa sairgúa mesal di hoó ze, yián buzí faribá onora. Abu Salehre hoódde, "Abu Saleh, añár maiyafua zibá toré biya goitté hoóir, íba añdá." Íba ek nombor mazé ki ze? Añdá. Dui lombor mazé nafang, dui lombor mazé ki? Nafang. Tin lombor mazé buk, tin lombor mazé ki? Sair lombor mazé lula. Abu Saleh hoódde, "Biya no goijjúm bóli hoói, biya zodi gorá foredde óile hanani, lulani, añdani, íbare biya gorá foredde náki bóli hoói." Abu Saleh bóle siddánto loi félaiye, age añár gula maf gorai félai, yar baade honókkan hísab gorá zaibo ya. Ó ma boinain fúniyo, Abu Salehre Hozorot Abdullah Suhaimi rahmatullahi alaihi neka gorai diye, bafe neka gorai don na sunnot ze? Bafe neka gorai don náki? Bafe zodi neka gorai zane, bafe neka gorai don náki? Sunnot. Bafe zodi neka gorai no zane, baf dake tákon náki? Sunnot. Yá dulabái di fera de. Onorare yá zekkán gótona ki óiye fare na, nam dóille onora siniba no hoiya na. Alire gosái dibolla hare di feraiyé de? Dulabái, Huda ki gosom, misá hotá. Hare di feraiyé de? Dulabáire di felaiyé. Emotta dulabáiye gosáite zai di futuni, cúndor gorí tákis, eén tákis, eén teén hoiyóre, dulabái gosái di nuaiyé né. Maiyafua to bekkún manúic, bonai zettót mazé aizar goi, bonare bóle golat dóri zibi hañda cúru. Ki gorá cúru? Zamai dekké, "Tui keén tor bonare golat dóri hañdor?" Eén hoi eén di felaiyé tin dalak ekku mattót. Honot di felaiyé? "Za, tui tor bonai loi ták goi, tui ere za, añár góror mazé no tákis." Etolla bonai di feraibá né? Ali gosái dibolla ek ki di fera de? Bonai di fera de, córiyot no zani de etolla, mor muhtaram buzurg dustó. E gótona ittú basibolla Allah bekkúnore toufik dan gorouk. Tóile nizor bafe neka gorai don náki? Sunnot. Bafe neka gorai no zaner, baf dake tákon náki? Sunnot. Hozorot Abdullah Suhaimi rahmatullahi alaihi Abu Salehre ki gorai diye? Neka gorai diye, neka gorai di baade rum uggúa thík gorí diye. Abdullah Suhaimi hoódde, "Abu Saleh, tuáñr bedroom ibá ya, eçé tuáñr zibon songoni asé, tuáñr life asé eçé, tuáñr dase bibi asé, tuáñre receive gorí loibo, tui kamarar mazé zogói bóli hoói." Abu Salehre kamarat golai diye ya. Hoçé golai diye ze? Nizor bóure zamaire hoçé golai diye? Golat giyé de, maiyafua bóle duaror mazé tíyai roiyé, fulor goloc loi, fulor sora uggúa loi ki loiyé? Fulor sora uggúa loi tíyai roiyé, ek golocor mazé de asé, corbot loi tíyai roiyé, nizor cami golonor fuañti fuañti, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Nizor bibiye nizor camire salam gorí bóle receive gorí loiyé, subhanallah. Etolla hádis corifot asé, ze maiyafuare nizor zamaiye dei no fare, maiyafua íba cámire beci beci salam diba. Allah tuáñr cámir dilor mazé tuáñlla muhábbot háittai dibo. Subhánallah. Salamor mazé ki asé ze? Muhábbot asé. Yá añárar maiyafuainde zamaire salam de na? Añára de bek no di. Añára no di, etolla ítara yó no de. Keén hoó ze? Etolla salam kalamor mazé Allah ki raikké? Muhábbot raikké. Abu Salere bibiye salam diyóre ki loiye? Zamaiye óre hoil de íba ki? Buk bóli. Íba ki? Íba buk no complete asé, íba hoil de añda, íba de asé bekkín thík asé, íba de asé mani buk bóli hoiye gola cáirottún baró cúndor, íba de asé bissiri bóli hoiye sañdottún baró cúndor, subhánallah. Abu Saleh hoódde rum búl óiye falla ken? Añáttu kamra búl óiye de, en hoi, dúri uldha bóle bek aigiyé goi. Aiyóre hoódde, "Cócur abba, ham betal óiye." Hoódde, "Keén uçá?" "One hoilá de onor maiya añda bóli, aññí ze rumot goillí íba complete asé yá. One hoiyó de onor maiya buk, íbar de asé awaz cáirottún baré cúndor. One hoiyó de onor maiya lula, íba de asé bekkín theng thung complete asé yá." En hoiyóre ar Abdullah Suáibe hoódde, "Abu Saleh, tui to fua gom gorí bekuf, añár maiyafuare buk hoiyé de kiyólla hoi faron né?" Ó musolmanor maiyafua fúni lo, Abu Saleh hoódde, "Abu Saleh, añár maiyafuare buk hoiyé de kiyólla hoi faron né? Añár maiyafua zedin óite balek óiye, edin óite zubanore en gorí kontrol goijjé de, honó begana morotfua loi mobailot hotá no hoó, dhairek hotá no hoó, zubanore bukor moto kontrol goijjé, yíanolla buk hoiyé de, subhánallah." Hoódde niki? Ói, te añdá ká hoiyó? Abdullah Suáibe formadde, "Ó Abu Saleh, añár maiyafua zedin óite juan óiye, edin óite gorottún honó morotfuaindóre suge no asá. Zogde morotfuainde saibó, añár maiyafuainde gorottú de asé háddi foijjonto honó morotfuaindóre no asá. Nizor sugore kontrol goijjé. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن." Índilla zuban sugore kontrol goijjé de etolla bóli ibáre ki hoiyé de? Añdá bóli hoiyé de. Toi de asé nafanga hoiyó. Añár maiyafua zedin óite juan óiye, honó morotfuain loi mobailot hotá no hoó, honó morotfuain loi dhairek hotá no hoó, zubanore hanore bukor moto kontrol goijjé. Toi lula ká hoiyó? Maiye juab dedde Abu Saleh re, "Ó Abu Saleh, añár maiyafua zedin óite juan óiye, وقرن في بيوتكن, zedin óite juan óiye, edin óite añár maiyafua gorottún uçánot baáre no. Allah hukum goijjé de górot táibolla, edin óite góror mazé bói táikke de, honódin górottu baáir no. Etolla maiyafuare lula hoiyé de, subhánallah." Allah pake formadde, "Ó musolmanor maiyafuain, وقرن في بيوتكن." Musolmanor maiyafuain górot tákon na, yián ho lombor forda? Ho lombor forda? Ek lombor forda. Dui lombor forda Allah pake formadde, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Dui lombor forda óilde, Allah pake formadde, "Ó musolmanor maiyafua, górottu zodi neela foredde óile neeli faribi, mogor aiyami jehalotor maiyafuaindor dhoilla ulenga górottu baáir no óibi, baáir no óibi." Tóile maiyafuain górottu neelon, yián óilde dui lombor forda, góror mazé tákon ek lombor forda, górottu neelon zoruroton dui lombor forda. Muhaddisine ekram ókkole formadde, sairgán harone bóle maiyafua górottu baáir ói faribo, hoán harone? Maiyafuain górottu neeli faribo de hoánor zoriya? Ek lombor mazé ebadotolla, hodin ebadot asé de górot gora fore, ar hodin asé górottu neeli ki gora fore? Zeilla niki hójor ebadot, hój foros óiye, maiyafua íba górottu zai hój gora foribo na? Etolla hój goríbolla górottu neeli faribo no faribo ze? Ek lombor. Dui lombor mazé biyaram óiye, dhaktor hañsé zai faribo, faribo no faribo ze? Dui lombor. Tin lombor mazé ma bafore saibolla zai faribo no faribo? Tóile dhaktor hañsé zai faille, hójolla zai faille, ma bafore yó saito zai faille, íbattu neelonor dorhar asé né? Ar neelonor dorhar asé né? Nái. Tin lombor, sair lombor mazé formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, zamai yó nái, baf ó nái, fua yó nái, bái yó nái, illa zodi maiyafua íbattún gura gura fuain asé, maiyafua íba bóle hamaibolla górottu baáir ói faribo. Hoánolla neeli faribo de? Sairgánolla neeli faribi, diyan kanun mani, hoán kanun? Ek lombor mazé, يدنين عليهن من جلابيبهن. Ek lombor kanun óilde, ó maiyafuaindor jomaat ól, górottu neelibi, neelibi, matá óite theng foijjonto burha gat di neela foribo. Burha gat dibi de eçe, men maiyafuaindor forda ki cehera naki ga? Keén hoó ze? Maiyafua uggwar gat kúb cúndor fit asé. Mogor dhákottú aisá de dattún neelaiya. Kiyá hoó ze, bissíri, ar íbar saitó mone hoó né? Etolla maiyafuaindor ek nombor mein forda ki? Cehera. Yahudin maiyafua burha gadde cuñçigán ki raké? Kúla raké. Háitte no bái? No háçe. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allah pake formadde, ó musolmanor maiyafuain, gorottú neelibi, neelibi, tor matá óite théng foijjonto gúri neela foribo. Dui lombor mazé no sazi bair ówa foribo. Burha gat dili, sazili, Islam óiye forda no tor, fordar mani óilde, tui gorottú neeli faribi, Islame jaiz diye, matá óite théng foijjonto gúra foribo. Dui lombor mazé neelibi de maiyafuaindor jomaat ól, zeilla asó normal neela neela foribo. Gorottú neelibar cót, ya dhaktor hána zade, íba zadde hoçé? Dhaktor hána zade adá gonthá foijjonto íbattú meikap magite lage. Ó bazi, tui ki eçé dhaktor hána zodde naki dhaktoror cúndor de aite zodde? Hoó sai, ó bazi, eçé honó dorhar asé né? Ó musolmanor maiyafua, maiyafua hoó de íba sazibolla hoiye, sazi faribi, faribi. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم. Zendilla haza fore, eilla hazibi, sóab faibi nizor bedroom mazé, camir bedroom mazé goli, camire zeén gorí mone hoó, eilla gorí daito mone hoilé, dahot dóile, Allah Rabbul Alamin eilla maiyafua íbare bóle sóab dibo, subhanallah. Camire sazi daile sóab né guná? Ya onora hoó sai, añárar honó maiyafuain añárar górot dóidde. Añárare sazi no dá, neelite ki goré de? Dhaktor hána za forer, íbattú ki gorá forer? Íba ó bazi ene Bormar dheliyar meliyar ín loiyé de, gorottú neelibálla loiyé de, nizor camire sazi dahaibolla no, íba nekkar né bodkar? Nizor camire sazi dahaile sóab né guná? Kiyá hoó bazi, añár mami tará buró óigiyoi de, honódin tuáñre ekká noiya hoor findi dahaiye né? Eén hoiyé né? Ó futuyar baf, añí hoor findi de ekká háitte né dóijje né, hoiyé né? Song óile gura kofora diya no guri no hoó honódin. Íba zade hoçé, hoó de biyát zair, hoçé zair de, biyát zair, hoó de tuáñr ham fúlon ekká do na, tuáñr siyol ekká do na. Íba zodde biyát tuáñr to ham fúlon de siyol dá hoór de, tuáñr zamaire dahaiba de, tuáñr to eçé biyát mazé ekká dá fore, íba bodkar né nekkar maiyafua? Tóile añára inor híyal oddo gorí né. Ó bazi, ene tin dilla, tin silla zor diri, silla háçor diri, añár bibi uwar de asé biyát di beçai cómot de, íbare nai ekká banai fathar, tóile añár góror mazé Islam no óiye, nauzubillahi min zalik. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, maiyafua gorottú neeli faribo, neelibar cómot de ek nombor burha gat di, dui nombor mazé normal neela, no saziyore gorottú ki ówa foribo? Tóile sazile guná ki? Allar Rosule formadde, ó musolmanor maiyafuain ól, وإن المرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس كذا وكذا. Rosule formadde, ze honó uggwá maiyafua gorottú neelibar cót burha yó gat diye, mogor saijje, senahar diye, illa de asé, sen wagaira maijje, zaibar cómot de duanot boi dekki dua, rasta gáñçe asé de begana morotfuainde, يوجد ريحها, íba gat mazé diye de kúcbor gran faiye, nekabor de asé gran faiye, illa sen diye de senor gran faiye. Rosule formadde, يعني زانية, íba bóle zaniya. Zaniya mani, sahabaye keram hoódde, "Ya Rosulullah, añára no buzí, word íba bicí hor óiye." Rosule formadde, "Ó musolmanor jomaat, íba nekkar no, íba óilde zenakar maiyafua." Tóile zenakaror hátarot tulibo. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine tóile burha hondilla ówa foribo. Añár huzure hádis foijje, "صنفان من أهل النار." Allar nobi formadde, dui kisima manúic jahannami. Ek nombor mazé, "ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات." Kasiyanor maana tin tofsir goijje muhaddisine keram ókkole. Ek nombor mazé hoor fini lenda, hoó de hon maiyafua, ó maiyafua hoor fini lenda, ziba oddok gujje, oddok no gure. Buzá no fari hotá gán. Buijjó né hotá? Maiyafuaindóre ki foijjonto goitté hoiye? Matá óite théng foijjonto. Íba gujje de dura, hoddúr? Ya oddok gujja na oddok no gujja? Allar nobi formadde, "Ó musolmanor maiyafua, Allah maiyafuaindóre furus saf goitté hoiye, ful goitté hoiye, tui zodi háf gujja háf no gurós, tui de asé hoor gat dileyó, córiyotor bacár mazé tui hoor fini lenda." Hoor fini ki? Honnúa, zibá oddók gujjé oddók no guré, Allaye hoódde, "Ó musolmanor maiyafua, tottú matá óite théng foijjonto gura foribó, tui oddók guríli oddók no gurós, córiyotor kanun báingos, córiyotor kanun báñgi de íbare hoóde biyadob." Íbare hoóde ki? Ek nombor mazé formadde maiyafua íba jahannami, dui nombor mazé ó maiyafua jahannami, ze maiyafua hoor findé de fatol fatol, ki bozé? Fatol fatol, sul dahá zar, ki dahá zar ze? sul dahá zar, tóile kissú gaar rong dahá zar. Allar nobi formadde íbaye hoór findíl enda, tin lombor mazé thaith fit gorí finde, sair lombor mazé مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. مميلات مائلات. Hodún maiyafuain asé de hoór findi findi rastar golli golli áñçe de. Íba górot táito mon no hoó de ekdom. Íba hoór finde de ín daháibolla, góñçi uggúa átot diyé de, anthi hodún átot diyé de, un dahá foré de, azuntú dahá foré de. Íbattú sef félani no ailé hoçé aizagói? Baár aizagói. Íbare hoó de مميلات مائلات. Íbar ikká azone sók, íba saá de ki? Hoór ín finde de kiyólla? Añí hoór finde de fuain, hoór gín ekká juan fuainde dekíte. E niyote hoór findi íba de asé, neele otóba mumilat, ar zonor ikká biribolla, íbar ikká anibolla. Allah nobi formadde un nekkar bodkar maiyafua jahannami, رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Ar íbar cómot de sulor zútha asé diya, sulor zútha asé diya, mukti maila hoó de uth, uthi diye. Añárar decór mazé boli goru. Goru uggúa bolile, cutthai asé de, añára ói mikká kena gorí, dó dó no de, tipi tipi goré. Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafua, ze maiyafua ar íbar cómot matár zútha zibá baindé zibá, ikká dikká loradde óile, لا يدخلن الجنة. Allar nobi formadde, jonnotot no zabi, no zabi, ولا يجدن ريحها. Jonnotot zaibar hotá dure, maiyafua íba bóle jonnotor gran uddá no faibo. وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Jonnotot zaibar bóle 500 bosór age óite jonnotor kúcbu fa, jonnotor gran fa. Allar nobi formadde hoiyé de endilla gorí soladde, maiyafua bóle jonnotot no zaibo, no zaibo, jonnotor kúcbu uddá no faibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó buri maiyafua, zibar fua mori giyé goi, maiyafua íba hoó de, والذين آمنوا أشد حبا لله. Ar nekaf yián hare muhabbot gorí gorí de. Fua mori giyé goi, thík asé, thík asé, añár iman no more. Añí zodi forda kúli dite óile añár iman mori zaiboi. Añí iman loi hoborot zai no faijjum. Iman sára hoborot zaite óile حفرة من حفر النار. Hobor bóle diyan, hobor hon ze? Allar nobi formadde, القبر روضة من رياض الجنة. Hobor no óile jonnot. Hobor no óile ki ze? Jonnot. أو حفرة من حفر النار. Ar no óile jahannam. Ó musolmanor maiyafuain ól, tuáñra zodi Allah hoiyé de forda, forda zodi no manor, nomaz o forili, ruza yó rakili, hoj o goríli, camir hotá manili, forda zodi sári diyo de óile hoboror mazé jahannam bonibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah pake formadde, والذين آمنوا أشد حبا لله. Imandar hodún hare beci muhabbot gore? Muhabbot hare hoó? Laila de Mojnun, nam fúinno no ze? گفتمش تا نام لیلا می‌کنم، خاطر خود را تسلی می‌دهم. Ze zare muhabbot gorí, íbar nam dóille dú gom lage. En naki oinno ze? Onottú hona aifai bela ne? Mojnun. Itar nam asole Kais. Ki nam ze? Kais. Fool ói giyé de etolla nam diyé de ki? Mojnun. Ite bóle thík duijjar aito, thík duijjar oidor mazé balur sorot zai. ریک کاغذ می‌ده انگشت تا قلم، می‌نویسی نامه بهر کسری کام. Lailare to lon no far. Laila Mojnunore no deké, Mojnun hare no deké. Andakka muhabbot eri. Mor muhtaram buzurg dustó, ite Lailalla buli en fool ói giyé de, balur soror mazé zai, oñlore ki banaiye? Holom banaiye. Oñlore ki banaiye? Holom banaiye, balur sorore hagos banaiye. Na buzó, oñlore de asé lekédde, گفتمش تا نام لیلا می‌کنم، خاطر خود را تسلی می‌دهم. Laila, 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 en gorar óiye. Manúic uggúa bóle zar, uçá fool, enka gorar lai, ín tui no buzíbi. Añí Lailar nam dórile, añár hridoir mazé cánti fai de nai fai. Lailar zeto nam dóri, toto cánti fai. Subhanallah. Kiyá muhabbot hoó de iyanore? Muhabbot hoó de ki? Manúic uggúa bóle bouwore beci muhabbot gore. Bouwore ek za hoó de, "Ori, I love you." Bouwore ek za hoó de ki? I love you mane muhabbot eri. Añí tore ki gorí? Bouwe hoó de manúic bekum no hono. Eçé hoó de I love you, eçé hoó de I love you, eçé hoó de I love you. Añí tore muhabbot gorí, añí tore muhabbot, en gorí gorí roi. Bou salak, bou hoó de thík asé, tuñí muhabbot goró de añí mani loilam, aziya bazarot zaibar cómot de Allah ekkán hañsi bathí aní asé, ki hoó de? Hañsi bathí, Bormar thairi, ekkán Allah ki ainno? Giya de asé, Bormar ekkán de asé, 1200 thíka ki ainno, tháñi ainno. Zamaiye hoó de, añár muhabbot loi tuáñr tháñi hole ki somporko? Añí tore muhabbot gorí de, ki aní faittam no. Te bou hoó de, buzí félai, tuáñr ki muhabbot no kuhabbot? Tui muhabbotor tokaza óilde, mahabuba ziyán tokaza gorí, yían don, yíanor nam ki? Muhábbot. Añára zodi Allaré muhábbot gorí de óile, Allah ziyán fosón gorí yían gorón, yíanor nam ki? Añí zodi Allaré muhábbot gorí de óile, Allah namás foille kúci né, kúci né na kúci? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añár dilor mazé Allar muhábbot asé de óile, namás fora bor óibo né asán óibo? Allah formadde, "إلا على الخاشعين." Zar bútore añí Allar muhábbot asé, ítattú namás fora bor no. Zar bútore añí Allar muhábbot nái, tattú namás fora kothin. E Laila hoilam de, Lailaye bóle fottí din Lailar góror mazé uggúa harul guru asé. Harul guruye notun sóobi aiyé, notun sóobi aiyé de dud zaré taré hába né. Bicí prem, mani bicí afon maincóre hába de. E Lailaye bóle nize no hái, fottí din dui ore de asé, Mojnun lai góror góror kiri feçá. Dud di feçá. E fotór mazé Aṭṭu Mojnun hodún boni giyé añárar dhoilla ari. Aṭṭu Mojnun one añáir Laila. Ite góthok asé, góthok mani sino no ze? Góthok mani ki? E, góthok. E góthoke dud loi din dekí, ítara hozon bóle fotór mazé Aṭṭu Mojnun boni giyé, Laila, Laila, Laila goré. Ó dudor botol dekíle mottor ki goré? Laila, Laila goré. Íte góthoke buijjé de íba Mojnun, en hoiré haré di fele. Fottín di fele, dud tó háiyore kessú no hoó. Laila salak maiya uwá, buzí félaiye. Íba Mojnun no óibo. Mojnun óile háma Allah de asé ulda gúi faibo tó. Noóile Allah uggúa salam aibo, noóile de asé Allah kessú di feçaibo. Yá dud tin há mattor kessú gá di no feçá, Laila dilor mazé ki aigiyói? Cónda aigiyói. Laila hoódde ekkán buddí gorí aziya. Góthokore hoódde, "Thík asé, aziya dud loi zabi né? Mojnunore hobi de, Mojnunottú hobi de, añí Lailattú Mojnunor rokto forana mager." Ki mager? Rokto forana mager. En hoiyér ar íte fottín loi za dud. Ó, ítara hádi, ítara fotót boiyóre, hoódde Laila, Laila, Laila gorér. Ítara hoódde aziya Laila solbe na, hoódde keén solbe na? Aziya Lailaye hoiyé de rokto dite hoiyé, dud hái bade ki dite hoiyé? Ítara hoódde, "Añár tó dud bone wala Mojnun, hokún dene wala nei." Añára Mojnun bonni de dud háibolla, ki dibolla no? Hon dibolla no? Añára Allaré muhábbot gorí nomás fori faittam no, bouwore muhábbot gorí hóbor aní di faittam no. Éilla óiye, keén hoóde? Allaré muhábbot gorí nomás fori faittam no, Allaré muhábbot gorí forda gorí faittam no, Allaré muhábbot gorí camir hotá maintam no. Éilla óiye, Mojnun bóle íba hoódde thík asé. Zaite zaite uitará lottai hoçé. گفتمش کآنام لیلی می‌کنم، خاطر او را تسلی می‌دهم. Balostor lokkar ekela roi zalottai. Ítara hoódde Lailaye hoiyé de gólot duitti hoiyé, gólot cóle bóle dui tin mela di, gaar mazé suri mari, rokto gólot di félaiye, subhanallah. Muhábbotor maincé zeén to goza goré, yián kothin óileyo gora za, zane no za ze? Keén asé? Añí zodi añár bibire muhábbot gorí de óile, bibittú ziyán forana mage, yián zodi hoilé, camiye bibire muhábbot goré de óile, camittú thiañ táileyo no táileyo, hozzo gorí aní hába né no hába? Hába né no hába ze? Yá Allah pake formadde, "والذين آمنوا أشد حبا لله." Ó imandar maiyafua morotfua, ze imandar maiyafua morotfua Allaré muhábbot goríbi, íbattú nomás fora bon no óibo, ruza raká bon no óibo, forda gora bon no óibo, illa camir hotá dóra bon no óibo, baáre nela kothin no óibo, góror mazé boita bon no óibo. Allah formadde muhábbot goré de bóle Allar oli bonibi, subhanallah. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine añára beggúnore ontoror mazé Allar bálobaca, Allar muhábbot dilor mazé rakí, Allar oli boni fari de, éilla amol gorí duniyattún zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.